Dak Bokajan along MLA lo lapen alang ke Deputy Speaker lo, Doctor Momin. Alang Article 244A Karbi arat atum lahenlo avi aphik ta kachepabu lapen hamphang asong anta kaike tame keningje ikong implement nangji pusi la jongsi kechunlo pulote Karbi arat ke akereng lo pu ansi hangjolo. Sitame non abang alangli Deithor along kaningje thu abang ke Article 244A ke kenangji thulang pute aphi kachiruilo pusi purong. Si non social media along setame mephi kai an tangdeng klemlo. Te nangli ahin pen tame laso aputhak Doctor Momin aphan kopilo nangli kipudunji labangso alam nangli rat aphan nangli ning alam chepaklang. Labang ke la Doctor Momin pu alamthe aputhak ke arni kongko pen ke alangli chepemesen. Lapen Karbi arat arni dingklui pen akar-i ahemprek kangthim ke alangli ta nangji pusi kipudundun sita halabangso arat kipudun ta alangli mane kelang kelung pen ta chini. Aning aklong pen kalidet nangnak le ma ho. Anke non ke nangcheplang teng-ailo ke alangli ke hemprek ke akam avelo. Lapen hemprek aparsi itum ke ajat ason ta kelongtanglo. Lapen alangli kopine a-develop alam, Felicity alam, ha nane a-medical college kopine ne a-department aphan ta alangli paledak. Halahai ke 244 Article A along tokte. আৰে, কি কথা কৈছে? ডক্টৰ মমিন, ইমান ডাঙৰ মানুহ এনেকা কথা কৈছিলে, ক'বলৈ লাজ নাই নেকি? হা? ক'বলৈ লাজ নাই আপুনি? Kachinghon korte lapen ingjir atum. Ahok lo alangli, therak amek kami bangsi kaningjelo lake. Nelitum, la ilitum Karbi arat lapen tribal arat atum ke Karbi Anglong akemang 244 Article A mane ilitum ke pechun nangji, pempli vek nangji, chelong vek nangji, hemprek kangthim putangdet aphi la Bokajan MLA Doctor Momin alangli kaningje thu abang ke ilitum aphan puta kali, puta kalang, laso alam abang ke nangmoi pilut, nangpangjir pilut. Lapen alangli parlinlin parlolo maserong jinike ami ta klimdet, aphu ta klimdet. Kopi apot? Arni kong ako ke alangli hemprek nangji pu kaningje. Non ke alangli hemprek le itum hangthurong. Ili putangte lake aphi kachiruilo pu kopi alam lo. Ne inut rong aso chot ta hemprek ardi dochet, hemprek ardi domu. Hemprek kangthim si nanglonglok, itum sadhin po chelongloklo pulo tangte, pirthe non itum kephophe lang, kelongle lang, itum a-power la-an kangdai lang. Hala jongsi itum nanglongloklo, hemprek nanglongloklo pute, itum ining hang aling. Kopima keklemji, dak itum ining hang aling pu chini tangdet le, non alangli abang ke aphi kachirui ason pu abang ke itum aphan nangkapairi prupji, itum aphan nangkapo prupji. Labangso alam nangkapajutdetji aphansi alangli kam keklem. কথা নহয় সেইটো। Lam kali alangli kaningje. Angho pen nong kaningje ne, ami pen nong kaningje ne, neli bujije laso alam. Kethek-o, kethek ser, kere set. Lapen tribal amonit pu ajoine si council lapen alangtum Karbi arat atum ta kangvai lapen itum tribal arat atum alangliphan pahailo mati. তেতিয়া আপুনি tribal মানুহ নহয় নেকি? বিহাৰ পৰা আহিছে নেকি? বিহাৰী নেকি? ইমান বেয়া কথা কৈছে আপুনি, লাজ নাই জানো? Neli ke laso alam ke ning samse. Parlinlin parlolo maserong binong. Lapen isi alam non abang ke arbok mimilo, alangli alom oko arnisi ako abang ke hemprek nangji pu kepudam ke. Ajat pen non neke te ticket long nangpo, election vote haidun nangpo, ne MLA cholong nangpo pu akamatha dam ajoine anchotbom alangli Karbi arat aphan akemang kepapleng piji abang kalilo lake. Non abangke Himanta Biswa Sarma nangkeparting alingsi hala Momin ta kartingdunlo aphu. Lalo. Exact lo latum ke. Tuliram Ronghang ta Hemprek kevanji ke vanvelo. Hemprek ke itum kevan thekthelo. Alanglitum amat labangso alam klardak rat aphan than haihedet amatsi alangliphansi kipu nangnaklo. Ningje do. Neli ke lasi arni kongko penta BJP asorkar ke Hemprek vanve. Latum along, latum asorkar dotik ke Hemprek longle pu neli keningje daklo. La Hemprek alam loksi ove phli ove pho. Ako non ove ko-an, chebong-i nanglang, chingchek-i nanglang, chesorsar-i nanglang, chemorsar-i nanglang lapen political leader atum dak Hemprek amen pen ko-an sali chothulang. Lahelo non abangke chelar nangpo. Armu aphi ek non ane chinidundelang pulo tangte mentu si kachini nanglang ma. Lasi neli pading dam-o-elo, Doctor Momin ke Hemprek aning hanghe ke alangli maningje-etlo. Alangli masi ke mane pudaklo. Netum asorkar dotik ke Hemprek kevanvekvelo. Athe kopilo, iphi kachirui pu tangte lake ali bisi kave akam lo mati lam kalilo lake. Karbi Anglong arat atum kekroidun rai atum, emek dokdunri nai ma ho. Neli inut rong aso thangbuji je kekroikre neli ke. Ako neli lok thu ke Hemprek longle tik sangse pu a-slogan lapen labangso alam ke neli pran le dambup sita neli keningje bompo. Pen ningje sop la. Pen neli kai ke neli keningje verpo. Lalo. Soni alam neli kai ta puverlo ke. Dak tribal kali atum, dak kaprek kaprek pen kevang, dak nangkedodo nangji ot kave atum aphan kepado. Latum aphan ke-eviction ipo, eviction sedet. Labangso alam aputhak sitame neli ke hala Hemprek longle tik sangse. Labangso alam pen ke neli pran le dam hida papa dam nang. Puason thaksi hala ta kalanglo neli ke. Neli la-an pading dam-o-elo sita Doctor Momin pu ke Hemprek aning hanghe, Hemprek vanve, nangvanpipelo pusi nangchethan alam lo don atum. Lasi ako neli ahin pen amatha padolo BJP asorkar pen lok ke Hemprek amatsi vanvelo. Adhek atum pulo ke, kevanve amon, van nang pute thek. Sita kethek mane kevanve, sita kevanvelo. Kethekthe pensi kevanve sita he, kevanvelo, kelonglelo lake. Si BJP asorkar pen lok ke Hemprek kelongvekvelo. Lake ning chibinoi. Neli pini an pading dam-o-elo kelang arat atum, neli lamthe lang sington nikoklo.